Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawitan abdi ngaos kana kitab ieu Sapinatun Najah bari ngarap berkah kunyebat jenengan Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani anu mapari nikmat gede di dunia sareng di akhirat. Sifatna Allah Ar-Rahimi anu mapari nikmat alit di akhirat unggul. Paslun surutut tayamumi ari pirang-pirang syaratna tayamum asyaratun eta aya 10. Ayakuna kahijian kudu terbukti tayamum biturobin eta ku taneuh. Wa ayakuna sareng kadua yang kudu terbukti naon aturobu taneuhna tahiron eta anu suci. Wa allayakuna sareng katilu yang ulah terbukti itu tayamum mustakmalan eta bekas pake. Wa alla yukhalito sareng kaopat yang ulah mencampurkan si jalma naon dakikun tepung wa nahwuhu atawa selain tepung. Wa ayaksida sareng kalima yen ngamaksud si jalma kana tayamum. Wa ayam saha sareng kagenap yen ngusap si jalma wajah kana wajahna si jalma. Waya daihi sareng kana dua tangan si jalma bi dorbataini kalawan dua kali usapan. Wa ayazila sareng katujuh yen kudu ngalengitkeun si jalma an-najasata kana najis awala dina mimitina tayamum. Wa ayajtahida sareng kadalapan kudu hati-hati si jalma fil kiblati dina menghadap ka kiblat qoblahu dina sabalum tayamum. Wa ayyakuna sareng kasalapan kudu terbukti naon tayamumna si jalma ba'da dahulul wakti eta sabada asup waktu. Wa ayyajtamama sareng kasapuluh kudu tayamum si jalma likuli fardi pikeun tiap-tiap salat fardu. Nah, jadi penjelasannya nih. Jadi yang tadi saya bacakan ini itu pasal syarat-syaratnya tayamum. Jadi syarat-syaratnya tayamum itu ada 10. Yang pertama ayakuna kajian kudu terbukti tayamumna biturobin eta ku taneuh. Nah, yang pertama tayamumnya harus pakai tanah. Kagak boleh selain tanah. Misalkan tanah mah susah, pakai yang lain pakai pasir. Nah, itu tidak boleh. Harus pakai tanah. Wa ayakuna sareng kadua yang kudu terbukti naon aturobu tanahnya tahiron eta anu suci. Nah, yang kedua dari syarat-syarat sahna tayamum itu tanahnya harus suci. Nah, misalkan tanahnya ada najisnya,
kita harus sucikan dulu, kita harus buang dulu najisnya. Jangan tanahnya ada najisnya kita pakai, itu tidak boleh. Wa alla yakuna sareng katilu yen ulah terbukti itu tayamum mustakmalan eta bekas pakai. Nah, jadi yang ketiga dari syarat-syaratnya tayamum itu tanahnya kagak tanahnya tidak boleh bekas pakai. Nah, jadi ini misalkan tayamum nih, tayamum ini. Nah, ini terus tangan usapin. Udah usap ke tangan, kita buang ininya jauh-jauh. Jangan di sini. Kan ini kan yang suci tadi. Buang yang jauh biar kagak kena, biar kagak ketimpa yang suci tadi. Itu yang ketiga. Wa alla yukhalita sareng kaopat yang ulah mencampurkan si jalma naon dakikun tepung wanahuhu atau selain tepung. Nah, ini nih. Jadi syarat-syarat tayamum yang keempat yaitu tidak boleh mencampurkan si tanah kepada tepung atau selain tepung. Kayak selain lainnya tepung gitu. Tidak boleh. Misalkan gini. Capek nyari tanah. Udah yang ini mendingan beli aja. Dicampurin aja tanahnya sama tepung beli di warung. Nah, itu tidak boleh. Ya, tidak boleh. Tidak boleh mencampurkan si tanah tayamum pakai tepung. Lanjut. Wa ayak sida sarang kalimat yang maksud si jalma kana tayamum. Nah, jadi syarat-syarat tayamum yang kelima yaitu harus niat si jalma kepada tayamum. Nah, misalkan kita lagi tayamum nih, tapi niatnya niat wudu. Nah, itu tidak boleh. Kalau lagi tayamum harusnya niatnya niat tayamum. Jangan niat buat wudu. Itu. Lanjut. Wa ayam saha sareng kagenep yen kudu. Sareng kagenep yen musab jalma wajahahu kana wajahna jalma wa yadaihi sareng kana dua tanganna si jalma bidot bata ini kalawan 2 kali usapan. Nah, syaratnya tayamum itu yang ketujuh harus yang keenam itu harus mengusap wajah sama tangan sampai 2 kali usapan. Misalkan ada pertanyaan gini, Kak, kok kagak kumur-kumur, kok nggak hidung, kok nggak kuping, kok nggak rambut? Nah, kalau kumur-kumur pakai tanah, masa kumur-kumur pakai tanah? Ya nggak bisa dong. Itu kuping juga, hidung juga, rambut juga tidak boleh karena susah membersihkannya. Lanjut. Wa ayazila sareng katujuh yen kudu ngalengitkeun an-najasata kana najis awala dina miwitina tayamum. Nah, yang ketujuh kudu harus ngebuang dulu najisnya, kudu menghilangkan najis dina mimitina tayamum. Nah, seperti tadi
Yang pertama kudu ngalengitkeun heula najis. Nah, jadi kita nih mau tayamum nih. Kita lihat dulu tanahnya. Lihat dulu ada najisnya apa enggak. Kalau ada najisnya kita buang. Kalau enggak ada ya udah kita pakai buat tayamum. Yang ketujuh kudu menghilangkan dulu najisnya. Lanjut. Wa yajtahida sareng dalapan kudu hati-hati si jama fil kiblati dina mimiti dina menghadap ke kiblat qoblahu dina sebelum tayamum. Nah, jadi syarat-syaratnya tayamum yang kedelapan itu harus tahu arah kiblat. Arah kiblat itu ke arah mana. Nah, jangan kita mau tayamum nih, kita mau tayamum. Tayamum kita arah menghadap, tidak menghadap kiblat. Nah, itu tidak boleh. Kita harus tahu dulu sebelum tayamum, kita harus tahu dulu di mana arah kiblat berada. Nah, kalau arah kiblat sudah tahu, nah harus tayamumnya menghadap ke kiblat. Misalkan kita lagi di hutan. Lagi di hutan nih. Hutan kan pelosok tuh, gak kelihatan, gak ada masjid misalkan. Kita mau tayamum gak ada air. Nah, itu boleh menghadap kemana saja. Karena itu madorot. Itu darurat. Daripada kita tidak melaksanakan sholat, ayo mendingan kita menghadap kemana saja. Penting niatnya wudhu, niatnya tayamum. Lanjut. Wa yakuna sareng kasalapan kudu terbukti naon tayamumna si jama ba'da dahulul wakti eta sabada asub waktu. Nah, syarat-syaratnya tayamum yang ke-9 itu tayamumnya harus asub waktu. Nah, ini yang ke-9. Kita tayamumnya itu harus masuk waktunya sholat. Jangan gini, misalkan jam 11. Mau sekarang aja tayamumnya. Biar entar gak usah tayamum pas azan duhur. Nah, itu tidak boleh. Harusnya azan duhur Allahu Akbar. Nah, kita harus di situ langsung harus tayamum buat sholat duhur. Yang ke-10 wa ayyaztamama sareng ka-10 kudu tayamum si jalma di kuli fardin pikeun tiap-tiap sholat fardu. Nah, yang ke-10 itu tayamumnya harus buat setiap sholat fardu. Jadi gini, kan tadi kan udah tayamum nih, di tayamum di sholat duhur. Misalkan kita pas waktu asar nih, tadi ini kita belum kentut, belum ada kecil, belum ada sebesar, boleh kita pakai yang tayamum tadi aja. Nah, tidak boleh, kita harus tayamum lagi. Tayamum tadi kan itu tayamum di waktu sholat duhur. Ini udah azan asar, berarti kudu tayamum lagi di waktu asar. Jadi tidak boleh disatukan tayamumnya meskipun tidak kentut lah, tidak ada kecil, tidak ada besar. Jadi tidak boleh disatukan dengan yang sholat duhur. Cukup sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.